Nir malä kɛ nhiam kä naath diaal in kɔn tin ba ruac ni liŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Lɛr ɛmɛ go̱o̱rɛ liɛŋ. Rɛy lɛr kɛn ɛmɛ banɛ ruac kɛ kui̱ri kɛ mɛ naan tuɔɔk rɛy wec kä Asosa kä Nuääri tin kɔn tin ten wi̱nɛ mi. Banɛ ruac kɛ ta̱a̱ da̱a̱n ɛn ci rik ɛmɔ cɛ tuɔɔk kɛ jɛ, ko lat kɛ jɛ ɛn ɣöö tëëkɛ list ti ci tuɔɔk thi̱n rɛy ko̱o̱r ci tuɔɔk pan kä jɛ. Kä ɛn tämɛ ti rik ti ŋuan tekɛ thi̱n lo̱ŋ ti go̱o̱r ɔ dɔ̱ŋ dee guic kɛ duɔ̱pdan dee guic kɛ. Ɛ rɛy lɛr kɛn ɛmɛ, mɛn becɛ banɛ liŋ, ŋäc kɔn ɛn ɣöö ti gaat kɔn, ti kɔn kɛ gaat ti ci wä gua̱a̱th dɛɛp kɛn wi̱nɛ mi kä Asosa. Kä ko̱r ɛmɛ ko̱r mi ci tuɔɔk kam Nuääri kɛn nɛy ti kɔn tin la, tin tekä Blue Nile. Banɛ ta̱a̱ da̱a̱n lɛr ŋuani kɛ jɛ banɛ jɛ liŋ kä jɛ lɛr ɛmɛ, banɛ ti ŋuan lo̱ŋ banɛ kɛ thiëëp kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee kɔn mɛ da̱a̱n lɛr rɔɔd dee kɔn ŋa̱c kɛ jɛ. Go̱o̱rɛ jɛn ɣöö dee kɔn diaal den mɛ naan tuɔɔk dee kɔn ɛ ŋa̱c. Ɛnɔ, ko ɛ jiath luaac ɛlɔ̱ŋ mɛ naan tuɔɔk thɔŋ mi, go̱o̱rɛ ni ɣöö ji̱n bi jɛ nyuak ɛ naath ti kɔ̱kiɛn, ɛ kɛn kɔn rɛy lɛr kɛn ɛmɛ mi ji̱ ram mi jɛ di̱t kä Nuer Online TV channel. Go̱o̱rɛ jɛn ɣöö ji̱n derɛ jɛ nyuak ɛ naath tin kɔ̱kiɛn. Kɛ nhiam, bä kuëni yɛ mɛ naan lɛr rɔɔd banɛ kulo kä mɛ naan tuɔɔk. Ɛnɔ, bä yɛ kulo nyuɔth gua̱th da̱a̱n ɛn ti ŋuan ti kɛ thi̱n. Ko̱r in ci tuɔɔk kam Nuääri kɛnɛ Pucni, nɛy ti kɔn nyiŋ kɛn a cɔal kɛ Puc. Ko̱r in ci tuɔɔk kam Nuääri kɛnɛ Pucni rɛy kɛm kä Asosa, kɛm in cɔal kɛ Sori kɛm. Ɛnɔ, kɛnɛ Pucni, kɛn Pucni ŋuan kɛn ɛlɔ̱ŋ, ala kɛn kɛ do̱r cuɔp kɛ 40. Ala do̱r 40 tɔ kɛn do̱r kɔn nyieeny kɛ Nuääri ɛn thɔŋ mi. Kɛn do̱r tɔ kɛ ji̱ Blue Nile, kä Sudan, la ji̱ Sudan. Ala nɛy ti kɛn nɛy ti cɔal kɛ RSF kiɛ dee cɛ naan nyieeny kɛ kumɛ duŋ Sudan. So RSF kɛn nɛy ti kɔn tekɛ Blue Nile, kä kɛn nɛy ti kɔn cɔal kɛ Pucni, ti kulɛ nyieeny ɛn walɛ kɛn nɛy ti kɔn la Nuääri mɔ rɛy kɛm kä Asosa, kä Sori. Ɛnɔ. Cia ŋa̱c ɛn ɣöö kɛn nɛy tɔ̱tɔ̱ gua̱a̱th ëë ci ko̱r cɛ tuɔɔk thi̱n, cikɛ duel cuɔp kɛ 50 ɛ wä nhiam kä Nuääri ci kɛn kɛ waŋ kä ci naath cikɛ puɔ̱t rɛy kɛm kä. Ci riɛk ɛmɔ cɛ tuɔɔk. Duɔ̱p ëëdan ɛ tuɔɔk ko̱r kɛ jɛ ci kɔn diaal liŋ ca jɛ lat. Ɛnɔnɔ ɛn ɣöö kɛ gaat ti nyieeny ni kɛn. Ɛn ɛmɔ cu nɛy ti kɔn ti la Pucni ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cu kɛn bo̱ŋ rɛy kulɛ bi la̱t ɛ jɛn tuɔɔk, duɔ̱p ëëdan ɛ tuɔɔk ko̱r ɛmɔ tuɔɔk kɛ jɛ ni kɛ tukdɛ kɛ nhiam. Mi cia video ni kɔn i̱ kɔn kɛ la̱t ni kɛ tukdɛ. Mi cia kɛ liŋ tëë can la̱t pan kä jɛ kɛ ko̱r tuɔɔk pan kä jɛ. Diɛn kɛ dɛn gua̱a̱thdan tuɔɔk ko̱r thi̱n. Ci kɛn duel ŋuan ci kɛn kɛ waŋ, kä ci kɛn naath bä ci kɛn tha̱a̱ŋ nath ci kɛn muc kɛ buɔ̱ɔ̱t banɛ kulɛ ruac thi̱n nɔmɔ walɛ. Ɛ rɛy ko̱r ɛmɔ, ca Pucni ca kɛ näk nɛy rɛw, ɛ rɛy ko̱r ɛmɔ, ram kɛl wa li̱w gua̱a̱thdan tuɔɔk ko̱r thi̱n, ram rɛw dee wa wëë li̱w duel wal kä Asosa. Nyɔk kɛ luɔ̱cdiɛn jɔk kɛ duɔ̱p ran ca lat kɛ jɛ, mi cikɛ ran in kɛn naŋ gua̱a̱thdan ci ram cɛ li̱w thi̱n kä Asosa Hospital. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cu kɛn ko̱r cu kɛn dee wä ka̱p. Ɛ mëë nhiam ɛ thäär Nuäär ni kɛ tukdɛ wa nɛy tëë kɔn tëë gaŋ kɛ na kɛn kɛ nɛy ti kɔn ti cɔal kɛ Liyuni, kɛn polisni, kɛn polisni tɔ̱tɔ̱ la kɛn nɛy ti cɔal Pucni ti la kɛn ka jakä wä rɛy Nuäär jɛn duɔ̱p idan ɛ kua dhor Nuäär kua lɔ waŋ kɛ kɛ, kiɛ waŋ kɛ dhor Nuäär kɛ jɛ. Ɛnɔ. Kä ci Nuäär kɛn ko̱r kɛn go̱r kɛ kɛn mɛk Nuäär mɔ kä ŋuan kɛ lo̱ŋ ci mɛn cɛ la̱r yɛn ɔ kɛn kɛ do̱r cuɔp kɛ 40 ti ci rin kulɛ mat ti nyieeny kɛɛl kɛ nɛy ti kɔn la Nuäär. Ɛ lan ɛmɛ ci kɛn thar kɛn mat kä mi daan lɛ rɔɔdɛ kä Sudan. So nɔmɔ jɛ riɛk ɛ daan tuɔɔk. So ɛn gua̱a̱th ɛmɔ, mi ci riɛk mɔ jɛ tuɔɔkɔ, cikɛ dhol Nuääri kɛl ci kɛn ɛ moc kɛ buɔ̱n mi di̱i̱t, ɛnɔ, cɛ liŋ ɛn ɣöö tëëkɛ ram kɛl bä mi ci yiëëdɛ jiɛɛn kä Nuääri. Kɛ ram kɛl mi te kä critical condition tämɛ kä Nuääri mi te rɛy duel wal, ɛnɔnɔ. Ɛ wa jɛn ramdan duel wal ca jɛ yath, ca duec wi̱i̱dɛ kä ca jɛ yieth jɔɔdɛ kɛ ŋɔ̱a̱mni kɛ nɛy ti kɔn in cɔal kɛ Pucni. Kɛ nɛy kɔ̱kiɛn te la Nuääri ti ci escape kä gua̱a̱thdan ci ko̱r mi cɛ tuɔɔk thi̱n ti ca dee näk buɔ̱n kɛ nɛy kɔn la Pucni. Ca ruac ɛmɔ, ca jɛ kuɛn ɛnɔnɔ. Kɛ ta̱a̱dan ci ko̱r cɛ rɔ tuɔɔk, cɛ tuɔɔk jɛ. Ɛnɔ. Ɛn tämɛ la garä ca lat ɣöö te rɛy duel wal wa go̱o̱rɛ riɛm mi dee ka̱mɛ, duundɛ ɣöö ni thiaŋ wa thilɛ riɛm ca ka̱mɛ kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ca lat kɛ jɛ kɛ ɣöö thilɛ ram tekɛ riɛm wa go̱o̱r kɛ O positive blood kɛ ɣöö dee jɛ kulɛ ka̱mɛ. Ɛnɔ, kä jɛn wa tëëk critical condition ci mi ŋäc kɔn ɛn ɣöö ram mi ca yath kä ca duec dɛrɛ, bɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ. Ca ruac ɛmɔ ca jɛ kuɛn ɛnɔnɔ. Duundɛ ɣöö ŋot ɛ thi̱n kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ca la thil mi la riɛk kä jɛ, ja duel wal batdɛ ni ɣöö go̱o̱rɛ riɛm. Ca ruac ɛmɔ ca jɛ kuɛn Nuäär tin te rɛy wecin wi̱nɛ mi. Ɛnɔ. Gua̱a̱th ɛmɛ mɛn banɛ kulɛ liŋ kɛ Nuäär in kɔn tin lät kä da̱a̱p. Ni Nuäär lät kä da̱a̱p rɛy dhuaar cɔal kɛ Guzu. Guzu, Guzu mɛ tëë rɛy wecin wi̱nɛ mi kä Asosa bat duundɛ ɣöö kuɔlɛ te kä ŋa̱t, kuɔlɛ te kä Sudan, border Sudan kɛnɛ Ethiopia. So jɛn guɔ̱ɔ̱rdan tëë thi̱n. Bɛ jɛ nyuɔ̱th yɛ kä mɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛn ɛmɛ jɛn la riɛk ɛn tämɛ diɛ na kɛ jɛ mɔni. Nɔ. Ko riɛk idan ci tuɔɔk. Nɔ, kɛ ta̱yɛ dan ca lat kɛ jɛ. Ala riɛk ci tuɔɔk pan kä jɛ. Wa tuɔɔk kɛ tha̱a̱ŋ wan, sorry, kɛn i̱ ti̱ti̱ tin ca wä kulɛ jiök ɛ tämɛ ɛn ɣöö te rɛy dɛɛp kɛ la Nuäär tɔ̱tɔ̱. Wa kɛn ca kɛ tuk. Mi ca kɛ tuk ɔ, wa tuɔɔk kɛ pan kɛ tha̱a̱ŋ wan kɛ thiaŋ. Tha̱a̱ŋ wan kɛ thiaŋ, ɛnɔ, cu kɛn ja̱l kulɛ tuɔɔk lo̱ jiɛn kɛ wä kɛ rɛy wi̱c kä Asosa. Kä duɔ̱ɔ̱p nanɛ ɛlɔ̱ŋ, ɛnɔ. Ɛnɔ, kɛn tha̱a̱ŋ wan i̱ ca kɛ tuk kɛ, wa jäl kɛ dee duɔ̱ɔ̱p. Kä rɛydiɛn tëëkɛ mɛn ti dhɔl thi̱n pa̱ny kä ti mɛn ti kɛ thi̱n alo mi guic kɔnɛ. Cäŋ cakɛ peth bä dee ni bɛc bä mɛth. Kɛ ɣöö kɛn thilɛ kɛ mi muth muth mi jiäl kɛ kɛ dɔ̱ŋ dee a tetkiɛn kä nɛy ti kɔn la pucni ca rial kɛ kä nɛy ti kɔn tuɔk, tin tuɔk Nuääri in wi̱ni mi cakɛ tuk gua̱a̱th dɛɛpkä. Kɛ ŋäc kɔn gua̱a̱n wä nɛy ti ŋuan lo̱ŋ te tekɛ ro̱l Ethiopia cikɛ jiɛn cikɛ wä thi̱n nɛy ti jiɛn kä South Sudan bä cikɛ jiɛn cikɛ wä gua̱a̱th mi. So gua̱a̱th mi te nɛy ti ŋuan tekɛ thi̱n. So nɛmɛ jakä nɛy ti ŋuan jakä lo̱ckiɛn kä diɛɛr. Mɛn ca ku lat gua̱a̱th mɛ. Ca lat ɣöö gua̱a̱th i̱ ci na ruac kɛ wa te rɛy dhuaar mi cɔal kɛ Gɛzan. Ca lat ɣöö ci cop kä Gɛzan. Gɛzan ɛmɔ dhɔr riɛn bä kɛn i̱ ti kɔn tin la Sudani. Can nɛmɛ can jɛ min guic guɔk kɛ mɛp. Nɔ. Nɛmɛ ɛ jɛn Asosa, nɛmɛ Asosa. Asosa nɛmɛ. Asosa ɛ wänɛ kä Umisimɛ. Wa tëëkɛ dhɔr mi te gua̱th mɔ mi te thi̱n gua̱th mɔ mi cɔali Gɛsan ku kɔn lat Gɛsan. Wa tëë dɛrɛ mɛ jiɛn du wi̱i̱ni gua̱th mɛ ci mi nɛn kɔn mɛ nɛmɛ ɛ car kɔlɛ. A wänɛ kä gua̱th mɛ mi thiëëk mi cɔali Fabundo mɛ tëëkɛ tha̱a̱ŋ rɔ kɛ thurbil. So mi kic kɔn da̱a̱ tha̱a̱ŋ di kɛ cok mi jäl na kɛ jäl kɛn kɛ cok kɛ duɔ̱ɔ̱p ran ca lat kɛ jɛ kɛ thilɛ thurbil ni mi dɔ̱ŋ cikɛ thurbil kɛn kulɛ jek dee kulɛ jiɛn dee kulɛ ben. Ɛnɔ ɛn jiɛn yɛn gua̱a̱th ɛmɔ kukɛ lɛ ben kä area ni kɔ̱kiɛn ɛ lo̱o̱ bikɛ cup kä Asosa ŋot ɛ riɛk. Okay. Kä ko̱rɛ tuɔɔkɛ kä rɛ kä Asosa kä kɛm ɛmɔ. La kɛm sorry nɔmɔni. So can mɛn wä kä Google Map bi kɔn mɛn daanɛ lɛ rɔɔdɛ banɛ jɛ nɛn thi̱n kɛ go̱r kɔn ban tin kɔn in tuɔɔk bi kɔn ŋa̱c gua̱a̱th ɛmɛ. Nɛmɛ. Okay, bɛ kul nɔŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Nɛmɛ Asosa, okay? This is Asosa. Nɛmɛ Asosa. Okay, ti kɔn kä Asosa gua̱a̱th ɛmɛ. Mi wä kɔn jiɛn, banɛ jal, bi kɔn jal kɛ kɛn 2 hour ti, kɛ daa 2 hour mi jɛ ran kɛ thurbil, but mi jäl kɔn kɛ cok daa 22 hour. Lo cɛr mi ɛ 1 day. So 1 day mi dee ran dee rɛ jal kɛ jɛ. Ɛnɔ, canɛ mɛn daan dee rɔɔd guɔ canɛ nɛn. Nɛmɛ jɛn car kulɛ la kɛm, car kulɛ kɛ kɛm, okay? Jɛn car kulɛ nɛmɛ. So car kulɛ jɛn Asosa jɛn gua̱dan di kɛm ti thi̱n. Na ci kulɛ jiɛn la nɛ kɔn la Nuääri cikɛ jiɛn, ci kɛn wä ni kä, ni gua̱ dɛɛpkä. So da̱a̱p ci na wä thi̱n, mi guic kɔn nɛmɛ, nɛmɛ kä ruadɛ, nɛmɛ Gizan, jɛn Gizan nɔmɔni. Okay? Jɛn Gizan nɔmɔ. So kä Gizan, ci bi nɛn kɔn cikɛ nyɔk jiɛn kä Gizan, ɛnɔ, cikɛ wäni rɛy a gua̱th mɛ, mi cɔali Umisi. Umisi tëë ni rɛy Sudan, ɛ kɛn area ni tëë ni tuɔp tuɔp nɛn yɛn kɛ tëë gua̱th mɛni. Nɛmɛ cɔali Gizan, nɛmɛ Gizan puɔ̱nynɛ, this one, ɛ Gizan. Okay? Gizan mɛ, mɛn bi rɔ diɛn mɛn bä ni ɛ Gizan. So kɛn ti kɛn diaal, kɛ ti nyuth ɛ gua̱a̱n ɔ kɛn guäth kɔn tin te Nuääri ti kɛ thi̱n, nɛy ti kɔn la gaan Nuääri. So jiɛn diɛn gua̱a̱th mɛ kuk lɛ jiɛn bikɛ ni kä, bikɛ ben ni gua̱a̱th mɛ, ɛnɔ, location mɛni. So bɛ jɛ lɔŋ. So ɛ jɛn mɛn da̱a̱n kun al diɛɛr kɛ jɛ kɛ bi niɛn kä car kölɛ kɛ duɔɔp da̱a̱n dee kul bi rɛy kɛm kɛ jɛ. Ɛn gua̱a̱th mi kɛɛliw, ɛn Blue Nile kɛɛliw, te ni kɛn iri kɔn tin ŋäc kɔn kɛ. La ni tin cɔal kɛ puc tin kulɛ nyieny kɛ Nuäärä. So nɛmɛ go̱rɛ, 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 go̱rɛ cɛr ti gɔw, ɛnɔ. So kɛ ta̱a̱ da̱a̱n ɛn banɛ mɛn lɛ rɔɔdɛ jɛ banɛ jɛ ŋa̱c. Tha̱a̱ŋ gua̱n dee kɔn guic ɛn ɣöö ɛŋu mɔ a lɛl thɔŋ mi ɛ gaat Nuäärä, but ciaŋ ci bɛc ni jɛn. So wä ram rɔɔdɛ go̱r mi dɔ̱ŋ dee wä ji̱ kɔnɛ. Okay. From Yumis guɔmɛ, Yumisi, kɛ jiɛn wä kä car köl gua̱a̱th ɛmɛ. So nɛmɛ jɛ rɛy rɛ̈ɛ̈k, Asosa jɛ rɛy rɛ̈ɛ̈k. But jiɛn kulɛ wä thɔŋ mi ɛ too much. So nɛmɛ dee gɔaa ni wä dee kɔn ŋa̱c ni wä ɛŋu mi lɛ rɔɔdɛ. Kɛn gaat kɔn ti te kä da̱a̱p, nɔ, dee nɛ kɛ check, dee na ruac kɛ kɛ, ko riɛk mi cɛ tuɔɔk, nɛ cual kɛ puc ni ti, cikɛ naath cikɛ ŋa̱ päl, especially mɛn diɛ nak jɛn tämɛ wä kɛn, thil mi muɔth muɔth mi jäl kɛ kɛ. Ɛ cäŋ lɛl kɛ ŋuan bä, go̱o̱rɛ jɛn ɣöö dee kɛ direct. Cɛ dee wen ɣöö dɔ̱ŋ mi dee kɛ jiɛn, dee kɛn wä, dee kɛn ŋuɔk rɛy rol Ethiopia, ci kɛn dee ben kä Asosa, kɛ duɔ̱p dan dee ben kɛ jɛ. But la dee duɔ̱mɛ kɛɛliw, mi kɛn jiɛn kɛn cɛc kɛn bi kɛn wä dhɔr cual kä Amara. Amara ti ko̱r tëë thi̱n right now, kam kumɛ Ethiopia kɛnɛ ji̱ Amara. Ɛnɔ, dɔ̱ŋ dee kɛ wä thi̱n, but bi kɛn yik ja̱l kɛ rɛydiɛn. So jɛn gua̱thdan kun a la diɛɛr kɛ jɛ kɛ wä ja̱l yɛn gua̱th ɛmɔ kɛ thurbil, kɛ wä tuɔk ni kɛ. Ci kɛn go̱r jɛ, ci kɛn lan yɛ jiɛn kɛn tuɔk ni kɛ, kɛ mɛn, kɛ riɛkdan ci tuɔk kä ŋa̱t, kä kɛm, kä sorry. So nɛy dee kɛ ko̱r dee kɛn luɔc thi̱n any time kɛn kɔn cual kɛ pucni. Ɛnɔ kɛ duɔ̱p ran ca rat kɛ jɛ dee kɛ ko̱r dee kɛn luɔc thi̱n. Ko ci ko̱r ɛ ca̱ŋ ɛ cɛ bɛc kä kɛ. Ɛnɔ kɛ duɔ̱p ran ci ko̱r mi cɛ tuɔk kɛ jɛ. So jɛ nan a go̱r dee nyuak yɛ kɛɛl ben lɛ ni nuŋ update dɔ̱diɛn kɛ tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn ban nyɛ ŋa̱c ɛn ɣöö pucni thil ram bi kɛn päl kɛ ɣöö kɛn ni ti kɔn ti la RSF, Rapid Support Force. Ɛnɔ cia duel cia nɛn duel cia waŋ kɛn, ɛnɔ cikɛ na ci kɛn kɛ ma̱a̱k duec kɛn na. But Kɛn Nuääri kɛn kɛn buɔt ŋuan kɛn kɛn jek ni mɛn dan ci tuɔɔk ɛ riɛk dan cikɛ pen kɛ ram dan di duel wal kɛ ram dan ca lat ɣöö ci jiɛn. So jɛn information dan ti kɛn mɛ dɔ̱ŋ dee nyuak a yɛ kɛl. Mi tëëkɛ mi dɔ̱diɛn mi dɔ̱ŋ dee ri kuɛn go̱r ɛn ɣöö bi jɛ gɔ̱a̱r piny gua̱a̱th ɛmɔ. Canɛ jal kɛɛl kɔn i̱ kɔla Nuääri kɛ ta̱a̱ dan lɛt jiäk lɛt kärɔ̱diɛn kɛ jɛn bia te mal. Bye bye.